Barang siapa memandang kepada dunia pandangan kapingin, pandangan handak, hujiba anil ibrah biha wal intifa' biha, terdindinglah dia daripada mengambil ibarat pada itu akwan dan mengambil manfaat dengan akwan, dengan dunia itu. Melihat nang baik handak habis itu, melihat nang baik handak, kadada pandangan i'tibar. Nah, orang itu akan terdinding. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ruwiya anna Aba Ja'farin al-Mansur al-Abbasiyya. Diriwayatkan bahwasanya Aba Ja'far al-Mansur al-Abbasi ini merupakan khalifah yang kedua daripada Bani Abbasiyah. Aba Ja'far al-Mansur orang yang dikenal banyak membunuh, banyak membunuh para ulama, membunuh rakyat yang kada sepaham dengannya. Jadi Aba Ja'far al-Mansur ini satu hari istad'a bi Abdullah bin Taus wa Malik bin Anas, mengundang dua ulama besar, Abdullah bin Taus lawan Imam Malik bin Anas, diundang untuk datang menghadap. Falamma dakhala alaihi atraka sa'ah. Manakala masuk dua ulama besar tadi atas Abu Ja'far, atas khalifah, menundukkan kepala itu si khalifah sa'atan sejenak. Tunduk si khalifah tadi. Summaltafata ila ibni Taus, kemudian si khalifah ini menoleh kepada Ibni Taus, Abdullah bin Taus tadi. Faqala lahu, berkata si khalifah lawan Abdullah bin Taus, hadditsni an abik. Hadiskan kepadaku, bacakan hadis lawan aku yang diriwayatkan dari abah engkau Taus. Faqala, ujar Abdullah bin Taus, haddatsani abi, telah menghadiskan kepadaku oleh abahku, anna asyaddan nas adzaban yaumal qiyamah rajulun asyrakahullah fi sultanih fa adkhala alaihil jawra fi hukmih. Telah menghadiskan kepadaku oleh abahku bahwasanya paling bersangatan manusia diazab pada hari kiamat seorang laki-laki yang mensyarikatkan akan dia oleh Allah pada kerajaannya, maka memasukkan itu orang laki-laki tadi atas kerajaannya kezaliman pada hukumnya. Artinya, orang yang paling bersangatan disiksa Allah pada hari kiamat itu adalah seseorang yang dipercaya Allah untuk menjadi khalifah, menjadi pemimpin, menjadi sultan, lalu dia zalim dalam hukumnya, sewinang-winang dalam hukumnya. Itulah orang yang paling bersangatan dapat azab Allah pada hari kiamat. Fa amsaka Abu Ja'far sa'atan. Maka bertahanlah Abu Ja'far itu sejenak. Maka Abu Ja'far ini khalifah yang dikenal sangat zalim orangnya. Qala Malik, ujar Imam Malik, fasyammartu tsiyabi, aku singsing pakaianku. Khaufan ayyusibani damuhu, karena kuatir bahwa kana aku darahnya. Ini raja nih pacang manimpas nini pulang kena nih. Ini dah kusingsing dulu baju supaya jangan kacuratan darahnya. Ujar Imam Malik, aku singsingkan pakaianku karena kuatir bahwa mengenai akan daku darahnya si Abdullah bin Taus ini. Karena di hadapan raja wani macam itu. Summa qala lahul Mansur, kemudian berkata bagi Abdullah bin Taus tadi oleh khalifah, nawilni tilkad dawat, ambilakan pang aku dawat, tintah nitu nah, ambilakan pang tintah. Salasa marratin, tiga kali menyuruh, ambilakan pang tintah nitu. Falam yaf'al, kada hakun maambilakan Abdullah bin Taus ini. Faqala, ujar si raja, jar khalifah, lima la tunawiluni, kanapa ikam kada hakun maambilakan aku tintah nitu? Faqala, ujar Abdullah bin Taus, akhafu an taktuba biha ma'siyatan. Aku kuatir bahwa engkau tulis dengan dawat tintah itu satu kemaksiatan. Fa akuna qad syaraktuka fiha, maka jadilah aku bersekutu akan engkau dengan maksiat itu. Mun tintah tu kuambilakan, ikam tulisakan maksiat kaya membunuh urang kah, nangapakah, taumpat jua aku dosanya. Falamma sami'a dzalik, manakala mendengar si khalifah yang demikian, qala, ujar khalifah, qum anni, berdiri, tinggalkan aku. Ikam bulikan lagi artinya. Qala, ujar Abdullah bin Taus, dzalika ma kunna nabghi, itu am nang kami handak cari, lakas bulikan di sini. Dzalika ma kunna nabghi. Qala Malik, ujar Imam Malik, fama ziltu a'rifu libni Taus fadlahu min dzalikal yaum. Maka senantiasa aku mengenal bagi Ibni Taus tadi akan keutamaan beliau dari yang demikian itu hari. Nah, mulai itu hari aku tahu bahwa Abdullah bin Taus ini orang yang sangat hebat, orang yang sangat kuat pendiriannya, walaupun di hadapan khalifah yang suka membunuh orang. Intaha kitab Mir'atul Jinan lil Yafi'i. Wa kanal Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi yauman yamshi wa ba'du ashabihi ma'ahu, fa'arada lahu kalbun fahasarahu sahibuhu, fanahahu syekh wa qala, ama alimta anna tariq baini wa bainahu musytarak. Abu Ishaq Asy-Syirazi satu hari berjalan beserta murid-muridnya. Tiba-tiba datang anjing. Anjing ada jua di jalan itu. Fahasarahu sahibuhu, memburu akan anjing itu ulih ampunnya. Ini tuan guru ada di Kartak nih nah. Lawan murid-muridnya ada anjing. Lalu nah ampun anjing memburu ke anjing ini tuh. Malihat Syekh Abu Ishaq ampun anjing tadi memburu, fanahahu syekh, jangan diburu, takannya itu anjing berjalan. Tahukah engkau bahwa jalan umum nini bersamaan haja kami lawan anjing itu? Ama alimta anna tariq, bahwa jalan itu baini wa bainahu musytarakun. Wa dakhala yauman masjidan liya'kula fi syai'an ala adatihi. Satu hari masuk Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi ini ke masjid untuk makan di masjid sidin sesuatu atas kebiasaan sidin. Masuk masjid sidin makan. Fanasiya dinaran, lalu sidin kada ingat dinar. Mana duitku nih, kadada. Fadzakarahu fit tariq. Lalu sidin ingat dinar tadi di jalan, barangkali tabulirik. Dinarku ni barangkali tacicir. Faraja'a, babulik sidin mancari duit tadi. Fawajadahu, batamuan nah ini duitnya nah. Batamuan. Fatarakahu, sidin tinggalkan, kada sidin ambil. Walam yamassahu, walam yamassahu, menyentuh haja kada sidin lawan dinar nitu. Manjapai aja kada. Wa qala, dan sidin mengata, rubbama waqa'a min ghairi wa la yakunu dinari, barangkali dinar ni ampun urang nang tacicir, lain dinarku, siapa tahu. Nah, daripada waraknya Imam Abu Ishaq Asy-Syirazi. Wa fi Majmu' Kalamil Habib Ali bin Muhammad Al-Habasyi anna Syaikh Al-Qadiyya Al-Muhibb At-Tabariyya. Bahwasanya Syekh Al-Qadi Al-Muhibb At-Tabari ta'ammara mi'ata wa sanatain, beliau itu berumur 102 tahun. 102 tahun. Walam tataghayyar lahu jarihatun min jawarihihi, tidak berubah bagi sidin anggota dari anggota tubuh sidin. La yadun, tidak berubah tangannya, wala rijlun, tidak jua kakinya, wala sam'un, tidak jua pendengarannya, wa basarun, dan tidak jua matanya. Artinya umur 102 tahun, mata kada kaur, talinga kada tuli, masih gagah. Wa kana yudarrisu wa yufti wa huwa fi hadzas sin. Beliau masih mengajar, masih berfatwa pada ini umur 102 tahun. Faqala ba'du talamizatihi, ujar sebagian murid-muridnya, "Kaifa matta'akallahu ya sayyidi bijawarihika kulliha ila hadzal umur?" Bagaimana bisa menyenangkan akan dikau oleh Allah, hai sayyidi, dengan anggota engkau seluruhnya sampai ini umur? Faqala, ujar sidin menjawab, "Kaifa la yumatti'uni biha?" Bagaimana tidak menyenangkan akan daku oleh Allah dengan itu anggota-anggotaku? Wa ana ma asaituhu biha qat, dan aku tidak pernah menggunakan anggota-anggotaku itu kepada maksiat lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ana ma asaituhu biha qattu. Wa fihi aidan, wa fi Majmu' Kalam Habib Ali, lamma mata Syekh Ahmad Ar-Ramli, manakala meninggal wafat Syekh Ahmad Ar-Ramli, qama waladuhu Muhammad Ar-Ramli, mengganti anak sidin Muhammad Ar-Ramli. Wa nada finnas, yang anak itu berseru, wa qala, dan berkata, "Ishhadu, saksikanlah, anna walidi, bahwa kuitanku, orang tuaku, haza, ini, mata, mati, wa qad salimal muslimun min lisanihi wa yadihi, sungguh selamat orang Islam dari lisannya dan tangannya." Abahku telah wafat, dan sepanjang umur sidin, lisan sidin, mulut sidin kada pernah menyakiti orang muslim, apalagi tangan sidin pun kada pernah menyakiti orang muslim. Wa qala al-Imam Asy-Sya'rani rahimahullah, sahibtu Syekh Muhammad Al-Khatib Asy-Syarbini, muallif Al-Mughni, arba'ina sanah. Imam Sya'rani berkata, aku bersahabat menyertai Syekh Muhammad Al-Khatib Syarbini, pengarang Mughni, selama 40 tahun. Fama ra'aituhu, tidak pernah aku lihat beliau, amila fiha makruhan, berbuat pada 40 tahun itu hal-hal yang dimakruhkan, apalagi yang diharamkan. Wa kadzalika qila, seperti itu pula dikata orang fi Syekh Ibni Hajar Al-Haitami rahimahullah. Intaha, dzakarahul Imam Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas fi kalamihi. Wa afadal Habib Idrus bin Umar Al-Habasyi anna ahadan khadama Syekh Zakaria Al-Ansari. Seseorang berkhadam kepada Syekh Zakaria Ansari nahwa isyrina sanah, 20 tahun kurang lebih. Ma qala, dia berkata, ma ra'aituhu takallama fi ma la ya'nih, tidak pernah aku lihat dia berkata-kata sesuatu yang tidak bermanfaat. Wala ghafala an dzikrillah, dan tidak pernah lalai daripada zikrillah. Hatta halal qiraah alaih, sehingga waktu membaca pun atas sidin. Idza sakatal qari, bila mana diam yang tukang baca, li islahi nahwi ghaltatin, untuk membaguskan sesuatu nang salah. Misal murid membaca, lalu muridnya kada dapat, tadiam. Ishtaghala bidzikrillah, maka sidin nang mendengar itu bekerja dengan zikrillah, berzikir kepada Allah, hala sukutihi, ketika diamnya si qari tadi. Nah, demikian contoh-contoh rupa-rupa daripada ulamaul akhirat yang dibuat oleh musannif dalam kitab ini. Nah, kemudian al-faslus tsani fit tahdzir min ulama'id dunya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله، نفعنا بعلومه. وذكر الشيخ ابن العربي في كتابه الفتوحات المكية أنه وبعض الأبدال مرا على الحية المحدقة بجبل قاف. Bahwa Ibnul Arabi dan sebagian wali abdal lewat lalu atas ular yang siap menerkam. بجبل قاف, di Jabal Qaf. فسلم عليهما, maka sidin lawan orang wali abdal tadi memberi salam lawan ular tadi. فردت, ular itu pun menjawab salamnya. وقالت, dan berkata si ular, من جملة كلامها, dari sebagian jumlah perkataan si ular itu, ما على الأرض دابة تجهل أبا مدين. Tidak ada di bumi satu binatang pun nang kada tahu lawan Abu Madian Al-Maghribi itu. Samuaan binatang tahu lawan Abu Madian Al-Maghribi. إنه والله ممن اتخذه وليا. Itu Abu Madian demi Allah termasuk orang yang dijadikan Allah wali. وأنزل محبته في قلوب العباد, dan Allah menurunkan kecintaannya di hati-hati para hamba. فلا يكرهه, maka tidak ada yang benci kepada Abu Madian Al-Maghribi, إلا كافر أو منافق, kecuali orang kafir atau orang munafik. Abu Madian Al-Maghribi. وأكثر في هذا الكتاب, memperbanyak Ibnu Arabi pada ini kitab Futuhatil Makkiyah, من ذكر الشيخ, daripada menyebutkan Syekh Abi Madian ini. وأشار, maisyarat Ibnu Arabi, إلى علو درجته, kepada tinggi derajatnya Abu Madian itu. وتمكينه, dan mantapnya Abu Madian itu. وهو أشهر من ترجع إليه شيوخنا وأصولنا آل باعلوي السادات الحسينيون التريميون في نسبة الخرقة الشريفة الشهيرة ووصلة سند الصحبة المنيرة. Dan itu Abu Madian Al-Maghribi paling masyhur orang yang kembali kepadanya oleh guru-guru kami, nenek moyang kami Alawiyin, para sadah keturunan Sayyidina Husin, orang-orang Tarim pada nisbah Khirqatis Syarifah Asy-Syahirah. Dan hubungan sanad Suhbatil Munirah. لأن سيدنا وإمامنا وشيخ شيوخنا محمد بن علي السيد الشيخ الفقيه لبس الخرقة العانقة في بدايته ومبدأ مكاشفته من الشيخ أبي مدين شعيب المذكور بواسطة الشيخ عبد الرحمن المقعد wa biwasitati Syekh Abdillah As-Salih Al-Maghribiyaini, wa dzalika bi iznin rabbaniyyin yaqzatan wa kasyfa ma'a bisyaratin azimah, sayati tafsilu dzalik inda dzikri sadatinal madzkurin. Jadi artinya Abu Madian Al-Maghribi ini termasuk orang nang paling masyhur di kalangan para habaib keturunan Sayyidina Husin di Tarim. Kenapa? Karena ini Abu Madian Al-Maghribi ini adalah merupakan guru daripada Faqih Muqaddam. Guru daripada Faqih Muqaddam. Guru dalam arti bahwa Abu Madian Al-Maghribi meijazahkan Al-Khirqah kepada Faqih Muqaddam. Walaupun beliau kada sampat betamu. Melalui murid beliau, muridnya Abu Madian yang bernama Abdurrahman Al-Muqad dan Abdillah As-Salih itu. Selagi akan datang perinciannya. Walahu a'ni Aba Madian karamatun. Abu Madian tuh banyak mempunyai karamat. Nya orang wali banyak berkaramat. Antara lain marra bisabu'in qad akala nisfa himarin. Sidin liwat dengan binatang buas yang telah memakan separuh himar. Bagal, himar. Nah, himar. Himar itu digunakan orang sagan baangkat. Binatang himar keledai. Binatang buas mamakan kahimaran itu. Jadi nang ampun himar kasihan ai, kada ada lagi bisi himar, dimakannya si binatang buas tadi. Kebetulan liwat Abu Madian di situ. Faqala li sahibil himar, berkata Abu Madian bagi yang punya himar, "Khuz bi uzunil asad." Tu tangkap ha talinganya singa nitu. "Wasta'milhu, pakai hai singa nitu ikam. Makana himarika, gantian himar ikam. Tu singa tu gantian himar ikam, tangkap kada apa-apa inya." Fa akhadha bi uzunihi, maka nang ampun himar tadi manangkap ka singa nitu. Wa rakibahu, ditunggangnya singa tadi. Wa sara yasta'miluhu, jadilah dia menggunakan si singa tadi dipakai. Makana himarihi, gantian himarnya nang dimakan oleh singa itu. Nah, berkat Abu Madian ini, singa nang ganas itu kawa diulah susuruhan untuk baangkat oleh yang ampunnya himar tadi. Wa qala radhiyallahu anhu, berkata lagi Abu Madian Al-Maghribi, "Auqafanil haq baina yadaihi." Telah mendirikan akan aku oleh Tuhan di hadapannya. Wa qala, ujar Tuhan, "Ya Syu'aib, madza an yaminik? Apa di sebelah kanan engkau?" Qultu, kukata, "Ya Rabb, ata'uka." Sebelah kanan ulun ini adalah pemberian-pemberian engkau. Qala, jar Tuhan lagi, "Wa madza an shimalik?" Sebelah kiri ikam pang napa? Qultu, "Ya Rabb, qada'uk." Keputusan-keputusan engkau. Qala, "Ya Syu'aib," ujar Tuhan, "qad da'abtu laka hadza, aku lipat gandakan bagi engkau ini pemberian, wa ghafartu laka hadza, dan aku ampuni bagi engkau yang ini. Tuba liman ra'aka au ra'a man ra'aka. Beruntung orang yang melihat engkau atau orang yang melihat orang yang pernah melihat engkau." Wa min kalamihi nafa'allahu bihi, dan setengah daripada perkataan Abu Madian Al-Maghribi, "Man tahaqqaqa bil ubudiyah," barang siapa yang berada di makam ubudiyah, nazara af'alahu bi'ainir riya wa ahwalahu bi'ainid da'wa wa aqwalahu bi'ainil iftira. Kalau orang tu duduknya di makam hamba, inya melihat perbuatannya selalu riya. Inya melihat selalu kata keadaannya itu hanya berupa dakwa, pengakuan. dan melihat dia perkataannya itu sebagai mengada-ada. Orang nang duduknya di makam hamba, inya merasa amal ibadahnya itu ria, inya merasa apa yang diucapkannya itu hanya sebagai mengada-ada. Bapadah lawan Tuhan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, itu dipadahakannya hanya sebagai mengada-ada, kada bubujuran kepada Tuhan, menyembah kepada Tuhan, minta tolong. Nah, orang yang duduk dalam kehambaan itu seperti itu. Kadada merasa dirinya itu bersih, kadada. Kadada merasa dirinya itu hebat, kadada. Kadada merasa amalnya ikhlas, kadada. Nang dia rasa hanya amalnya itu ria, keadaannya itu hanya pengakuan-pengakuan, inya merasa zuhud, itu hanya pengakuannya aja, padahal kada bujuran. Nah, jadi orang yang duduk di makam kehambaan ya seperti itu. Wa ma wasala ila sarihil hurriyah, dan tidak sampai kepada kejelasan kemerdekaan. Artinya kada sampai kepada tital arifin, tidak sampai kepada tital ma'rifat. Man baqiya alaihi min nafsihi baqiyatun, orang yang masih tersisa atasnya daripada nafsunya sesuatu yang tersisa. Orang yang masih ada nafsunya walaupun sedikit, kada akan sampai kepada sarihil hurriyah atau kepada makamul ma'rifah tadi. Wa man kanal akhzu ahabba ilaihi minal ata, fama syamma raihatal faqri. Orang yang adalah mengambil lebih dia sukai daripada memberi, inya suka mengambil pada memberi, maka orang itu tidak akan mencium bau kefakiran. Kefakiran itu adalah satu kedudukan yang sangat dicintai Allah. Kefakiran satu kedudukan yang sangat dicintai Allah. Apabila hamba bisa menduduki tempat kefakiran itu, dia dicintai Allah. Nah, kada bisa kita duduk di tempat kefakiran itu kalau kita masih suka mengambil daripada memberi. Wal faqru, makam kefakiran itu apa garang artinya? An la tasyhada siwah, bahwa engkau tidak menyaksikan selain Allah. Nah, artinya kita kada akan bisa musyahadah, kada akan bisa menyaksikan selain Allah kalau kita masih suka mengambil daripada memberi. Wal ikhlasu, berkata lagi Abu Madian, wal ikhlasu, bermula ikhlas, ayyaghiba ankal khalqu fi musyahadatil haq, bahwa hilang daripada engkau makhluk pada memandang Tuhan. Itu ikhlas. Ikhlas itu orang nang kada merasa lagi selain Allah. Orang ikhlas itu orang yang kada merasa lagi beramal itu dirinya. Orang yang ikhlas itu orang yang tidak ada lagi yang diharapnya selain Allah. Nah, kalau kita masih merasa bahwa aku nang beramal, aku nang beribadah, itu belum murni, belum ikhlas nang sebenarnya artinya. Wal ikhlasu, bermula ikhlas itu ma khafiya 'alan nafsi dirayatuhu. Ikhlas itu sesuatu yang tersembunyi atas diri pengetahuannya. Ikhlas itu diri kita sendiri kada tahu. Wa 'alal malak kitabatuhu, dan atas malaikat menulisnya. Ikhlas itu malaikat Rakib Atid itu kada kawa menulis. Kita sembahyang ikhlas kada, kada kawa menulis Rakib Atid itu. Makanya amal ibadah kita begitu disampaikan kepada Allah, ini buang, jar Tuhan, ini kada ikhlas. Ini buang, ini kada ikhlas. Malaikat kada tahu ikhlas kadanya kita. Wa 'ala syaitan ghawayatuhu, dan tersembunyi atas syaitan untuk memperdayanya. Wa 'alal hawa imalatuhu, dan atas hawa mencundrungkannya. Jadi ikhlas itu sesuatu yang sangat tersembunyi. Wa min kalamihi rahimahullahu ta'ala, dan termasuk lagi perkataan Abu Madyan Al-Maghribi, al-faqru fakhrun. Fakir itu kebanggaan. Fakir dalam ilmu tasawuf itu lain lawan ilmu fikih. Kalau ilmu fikih itu fakir orang kada berduit. Kalau dalam ilmu tasawuf, orang fakir itu orang nang kada berhajat kecuali kepada Allah. Itu ngaran orang fakir. Jadi dalam istilah arti tasawuf, fakir itu artinya orang nang hanya berhajat kepada Allah, lain pada Allah inya kada perlu. Nah. Jadi fakir itu merupakan satu kebanggaan, kemegahan, fakhrun. Wal ilmu ghunmun, ilmu itu adalah keberuntungan. Wassamtu, diam, najatun, keselamatan. Wal ya'su rahatun, tidak berharap kepada manusia merupakan satu kelapangan. Tidak berharap kepada makhluk Allah itu lapang hidup. Wal qana'atu ghina, merasa cukup dengan yang diberikan Allah itu merupakan kekayaan. Waz-zuhdu, membenci dunia yang membuat dia lalai kepada Allah, itu afiyatun, merupakan keafiatan. Wa nisyanul haq, melupakan Allah, khianatun, ngarannya khianat. Wal istighalu anhu, sibuk meninggalkan Allah, dana'atun, satu kehinaan. Wal huduru ma'ahu, hadir bersama Allah, ingat beserta Allah, jannatun, itu surga. Wal ghaibatu, lalai, gaib, kada merasa Allah itu ada, kada merasa Allah itu mengawasi, kada merasa Allah itu mendengari, narun, berarti neraka ngarannya. Wal qurbu minhu ladzatun, dekat dari Allah adalah satu kelezatan. Wal bu'du anhu hasratun, jauh dari Allah satu penyesalan. Wal unsu bihi, orang yang jinak dengan Allah, hayatun, adalah hidup. Wal istihasyu minhu, orang yang liar daripada Allah, mautun, berarti adalah kematian. Orang tuh beribadah, beribadah nyaman inya, lezat, itu ngarannya unsu billah. Termasuk bagian daripada unsu, jinak dengan Allah. Nya baca Quran lezat, nyaman. Nah, itu berarti dia hidup. Istihas minhu, liar daripada Allah. Baca Quran dua tiga baris sudah asa gelisah, asa panas. Nah, baca zikir hanya 50, rasa muyak, asa panat muntung. Itu istihas daripada Allah. Itu mautun, menunjukkan kematian kita. Wa min kalamihi, termasuk apa, kalamnya Abu Madyan Al-Maghribi. Ini artinya kalam-kalam beliau ini menunjukkan ketinggian ilmu nang ada pada sidin. Al-khumul ni'matun alal abdi. Khumul itu artinya tersembunyi, itu merupakan nikmat atas hamba. Kada dikenal orang. Khumul. Orang kada tahu pada kita berilmu, orang kada tahu pada kita ini ahli ibadah, orang kada tahu pada kita ini punya doa yang mustajab, orang kada tahu pada kita ini kekasih Allah, orang kada tahu pada kita disayangi Allah, tersembunyi. Sehingga orang kada tahu keistimewaan-keistimewaan itu, orang kada mengganggu, orang kada ada bailang, orang kada datang. Lalu dia kada terganggu hubungannya dengan Allah. Nah, jadi khumul itu nikmatun, itu merupakan nikmat atas seorang hamba. Lau arafa, andai kata dia mengetahuinya, syakaraha, dia akan mensyukuri nikmat itu. Wa talabul iradati qabla tashihit taubah ghaflah. Menuntut berkehendak sebelum membenarkan tobat merupakan satu kelingahan, kelalaian. Orang handak membaca Al-Quran, orang handak berzikir, orang handak membaca salawat, tapi belum memantapkan tubat, gaplah jadinya, kada berarti. Jadi sebelum zikir, mestinya bujur-bujur tubat dulu kepada Allah. Sebelum berdoa, bujur-bujur tubat dulu kepada Allah. Talabul iradah qabla tashihit taubah ghaflatun. Wa man qata'a mausulan bi rabbih quti'a bihi, wa man syaghala masyghulan bi rabbih adrakahul maqtu. Barang siapa yang memotong orang yang berhubungan dengan Tuhannya, dia akan dipotong orang. Siapa-siapa yang mengganggu orang yang sibuk dengan Tuhannya, dia akan dimurkai Tuhan. Adrakahul maqtu. Wal maqlu lil a'mal la yasluhu li bisatil haqqi ta'ala. Menilik, memandang bagi amal itu kada patut bagi hamparan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita ini masih menilik kepada amal, itu masih kada patut sampai kepada Allah itu amal lagi. Walaisa wa man kharaja ilal khalqi qabla wujudi haqiqatin tad'u ila dzalik fahuwa maftun. Barang siapa yang keluar kepada makhluk sebelum adanya hakikat yang membawa kepada yang demikian, maka dia akan terfitnah. Orang yang memberikan dakwah kepada makhluk sebelum saatnya, sebelum ada tuntutan untuk itu, maka dia akan terfitnah, akan jadi orang yang terfitnah. Dan perkataan beliau lagi, "Walaisa lil qalbi siwa wijhatin wahidah," tidak ada bagi hati melainkan hanya satu arah. Hati hanya punya satu arah. Fa ila ayyi wijhatin tawajjaha hujiba an ghairiha. Ke mana arah hati itu menghadap, terdinding dari arah yang lain. Jadi mun hati kita berhadap ke hulu, terdinding kiri kanan muka belakang. Hati kita berhadap ke akhirat, terdinding dunia daripada hati kita. Kita berhadap kepada dunia, terdinding hati kita daripada akhirat. Karena hati hanya punya satu arah. Dan perkataan Abu Madian lagi, "Wa idza sakanal khauful qalba," bila mana takut kepada Allah itu berdiam di dalam hati seseorang, aurasahul muraqabah, menimbulkan akan dia muraqabah, selalu menjaga diri, mengintai diri karena takut. Wa aghnal aghniya, dan orang yang paling kaya di antara yang kaya, man abdalahul haq hakikatan min haqqihi. Paling kaya orang yang kaya adalah orang yang menampakkan bagi dia oleh Allah akan hakikat daripada haknya Allah. Wa afqarul fuqara, paling fakir orang yang fakir, man sataral haqqu haqqahu anhu, orang yang menutupi Allah akan haknya daripadanya. Wa man nadhara ilal akwan, barang siapa yang memandang kepada dunia, nadhara iradatin wa syahwatin, pandangan handak kepingin. Barang siapa memandang kepada dunia, pandangan kepingin, pandangan handak, hujiba anil ibrah biha wal intifa' biha, terdindinglah dia daripada mengambil ibarat pada itu akwan dan mengambil manfaat dengan akwan, dengan dunia itu. Umpamanya kendaraan sepeda motor nang bagus, itu ngarannya akwan. Atau amas sakilo, akwan. Atau permata nang bagus, nang larang, akwan. Rumah nang bagus, akwan. Orang-orang memandang kepada rumah nang bagus itu macam-macam. Ada si A memandang, "Oh, bagusnya rumah nitu, mewah banar rumahnya." Enggak situ aja meliatinya. Bisa semacam. Ada orang melihat, oh, bagusnya rumah nitu, mewahnya rumah nitu. Kasihannya kena ampunnya di akhirat, kaya apakah ditanyai Tuhan tanggung jawabnya. Ini pandangan nang ibrah. Pandangan nang maambil manfaat ngarannya. Kena Tuhan batakun di akhirat. Nangapa nitu bagusnya di atas rumah tu baukir-ukir, baamas umpamanya. Sagan nangapa? Nah, kasihannya ampunnya. Ada jua nang mamandang bagusnya rumah, handaknya baisi macam itu jua. Nah, ada jua. Nah, di sini maksudnya yang ketiga ini, siapa yang memandang kepada akuan pandangan handak. Melihat nang baik handak ha baisi itu, melihat nang baik handak, kadada pandangan i'tibar. Nah, orang itu akan terdinding. Wa kullu fakirin, tiap-tiap orang fakir, la ya'rifu ziyadatahu wa nuqsanahu bi kulli nafas, falaisa bi fakir. Tiap-tiap seorang fakir yang tidak mengetahui akan pertambahan dan kurangnya itu fakir pada tiap-tiap napas, falaisa bi fakir, maka orang itu ngarannya bukan fakir. Di situ wa qaulu Sayyidina Nazim radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi amin, wa Suhrawardi al-awarifil muttaba'i. Hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajmain. Allahumma nas'aluka al-afiyata wal mu'afata daimah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka khaira ma sa'alaka abduka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wasta'adzaka abduka nabiyyuka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Musta'an balagh. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. يا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.